Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi Pakistan ho chungchang ana sei u hitin. Pakistan hi phat masa a jong chu ina sei uvin, Pakistan gamsunga hi bomb apoh in, hita chu bus khat ana poh in, hiche bus pohna a chu, Pakistan Taliban ho jong ana ngoh uve ti a chu na seisau ahin. Tua hi Taliban ho tile hen Afghan Taliban ho hi, Pakistan in hita chu kapanpi poi, keiho kajao pouve ti a chu, pan, ana lah jing u ahin. Ahinla tuni news a Kuki Network a isei nauva jong chu Pakistan ho hin Afghanistan gamsunga, refugee hung jamlut ding ho jong hi aphal pouvin, bang ho akhah uvin, hita chu a gate ho jouse akhah tup tauve ti a jong chu ina sei u ahin. Hiche ho hi iga vet nai le tua hi Pakistan Taliban ho alunghang kit tauvin. Pakistan Taliban hon, tua, Afghanistan gamsunga, Taliban hon, Afghan Taliban hon, a government anodoh a, hita chu amahon vai ahop bang uva khu Pakistan Taliban ho jong hin, gamsung uva hi ti chu, Pakistan gamsunga hi vaihop ding agot u ahin. Hiche vaihop ding agot nauva hi tua hi, China hon ahin kithopi jing uvin ahile, hiche a plan u hi a fail ding dan a hi hung um ji ahin. Hiche a chu tu chunga hi Taliban ho ahung hat tauvin ahile. Hiche Taliban, Afghanistan Taliban hen lang, Pakistan Taliban hijongle, Taliban khat le Taliban khat kiti chu, a kisupport to ding mong ahin, a kisupport diu chu hetsa ahin. Ahivanga, Pakistan government hin tua amaho langa thingnoi ho hi a support be lou ahin, a support lou u hita chu adoudal uva kikappi jiu ahin. Ahivanga hi, mi gamdanga tile hen Afghanistan gama Taliban ho chu a support kit u ahin. Ahi, tua hi Taliban ho hin, Afghanistan gamsung ahin lo phat uva hi, Pakistan Taliban ho jong hin keiho phat ahitai ti dan deuva chu ahung pang kit uvin tua hi Pakistan government jong hi warning ho ahin peuvin, aban le attack ho jong ana bol pan tauve ti jong chu mu ahin, hiche laiya jong hi news imu diu ahin, nanghon jong nanom vai le hiche ni, website na iche uvin le, abana chu ana sim suhsuh leu chun hita chu namu jing diu ahin, tua jong hi, Afghanistan Taliban ho akaplih ho chu avet nauva ahile mi atamjo pi hi ti ding ahitan, mi sagi mi get lang ho jong hi, Pakistan ho ajaove tia jong chu news mu ahi kit in. Hita chu, Taliban ho thina lah a jong hi, Afghan Taliban ho thina lah a jong hi Pakistan ho jong hi jao jao jing u ahin. Ahivanga chu international a hi, Pakistan hin keihon hiche Taliban ho ka support pouve tia hi ana pang jing u ahin. News jat chom chom a jong hi Pakistan ho kiphonna jong hi hung doh jep jep ji ahitan, hiche lai jong hi gah ve kit leu hen. Pakistan in hita chu, Taliban ho ana support dan ho gah ve leu hen. Hichea hi ve leu chun ama hin aseina chu Pakistan ISI chief, hichea Hamid hi ama hin support abolna ho. Hiche Taliban hon, hiche Mullah Baradar kiti pa hi Taliban ho chu ahi. Hiche, Taliban leader pa chu ahin. Amaho toh hin taona aman khomna ho jong, hita chu, news ho ahilou le social media ho a jong hi thang jing kit ahitan. Hiche gah ve leu chun hiche langa akikol pa hi, hiche pa hi Pakistan ISI chief pa ahi ti jong chu, het theina dinga hiche laiya khu line kikai ahin. Hita hi news jat chom chom a hi, hung kisodoh doh jing aban le amaho hi hung kiphongdoh doh jing ahitan. Hita hi ana support u ahin. Pakistan government in Taliban hiche banga hi ana support ahin. Ahinla tua hi, news iga mu kit u chu ahile gah ve leu chun Pakistan, Taliban ho, hiche Pakistan langa thingnoi ho joh hi kit ta chu. Hiche Pakistan thingnoi ho jong hin tua hi Pakistan gam hi keiho poh phat ahitai tia hi pan ahin la kit gouvin, aban le warning ho ana bol uvin, attack ho jong ahin bol pan kit tauve ti chu het theina diuva tuni a hi neokhat kahin seidoh ahin, amahon aseinauva chu ahile, hichea hi gam nam jat chom chom ho jong hi amaho hin attack ana bol uvin ana that uve. Hiche a chu hiche hi alhun louna dinga keihon protect kabol diu ahi tia jong chu amahon Pashtun ho hin lang ahilouleh, Punjabi ho hin lang, Bengali hijongle, hitia chu Muslim ho hijongle, apanpi uva, tuletu a hi Pakistan gamsunga phat masa a video ho jong chu nana vet uva ahile, suicide bomb ho ahilouva ahile, bus attack ho tia ina sei ho jong chu amaho hin ana pan ana la jing u ahin. Amahon akithopi jing u ahin, ti chu amaho anti government ta chu la, anti government ahi phat na chu government toh kitho thei jouse hi amahon adoudal u ahin. China te jong hin Pakistan ahin kithopi jing jeh uva chu China te chu suhthip ding tia chu attack ana bol u ahi tia jong chu ina sei u ahin. Tu chunga jong hi, hichea hi aman official tah a hiche thuphon ho jong ana nei ahin, nanghon jong, na vet nom uva ahile ana ve leu chun ahivanga a-o kihet lou jeh a chu imacha hiche laiya hi a-o kahin jaosah lou ahin. Ti chu a-o chu um ahin hijongle athusei chu amaho pao a kisei ahi jeh a chu kihe behseh lou ahin. Hijongle amahon aseinau khatna chu ahile, tuletu a hi, namjat chomchom ho hi, kivengtup ahin. Amaho hi hoitah a hitia chu, Pakistan hon a attack na ding ahilouleh, amahon a engbolna ding lampi umlou ahi tia jong chu pan alah u ahin. Hiche alamkai pau min chu ahin. Hitia ama jong hin press ho akou va, hiche press a kona chu, official tah a ti chu lhangphong tah a open tah a, Pakistan Army ho hi warning ana bolna hiche video ahin, nanghon jong news jat chomchom a chu ana ve leu chun namu diu ahi. Hitia chu tua hi, phat hung sot lou maithei ahi, Pakistan ho jong hi thingnoi ho hin ahin attack pan ding dan a hi hung kilangdoh ahitan, hichea hi China in ichan ham khat na pan ahin lah le vang chu, neokhat phadeu ding ahin, ahinla China hon ahin dalha a, apan ahin lahpi lou uva ahile chun Pakistan gamsung jong hi Afghanistan toh ahung kikhelna ding hi hung nai tante ti, Pakistan toh akikhelna umlou hela thingnoi hon ahin lahna diu hi phat sot taponte ti chu hettheina diuva neokhat tuni a hi, hiche tuni news ho chu neokhat abanban a highlight ihin bol u ti chu ihettheina diuva hichea hi ihin phondoh u ahin, eipao va isei teng le chun, kichen ding katahsan in, hichea chu eipao va kahin ledoh ji ahin, hichea jong hi Pakistan Taliban hon, Pakistan Taliban ho chun, Pakistan Army ho hi warning ana peuvin, aban le attack ana bol uve ti chu. A force ho jong hi attack ana bol u ahin, ahinla hichea hi, thuchen chet akimu naipon ti chu, a attack bolnauva mi ijat thi a, ahilouleh iti ipi bol a attack abol ham ti ho chu report kimu chet nailou ahi jeh a chu hiche ho chu kisei kit nailou ahin, hiche jong hi abanban a ihin phonto diu ahi ti jong chu, ihettheina diuva tuni a iga sei u hintin. Tuhin achaina dingin neokhat announcement ga bol kit leu hen. Hiche Kuki channel hi member hijat hi ahin support in bol chu, mi li bep ahitan. Phat masa a chu mi get ahin hijongle amaho chu ana nga gam tauvin. Hiche lai ho hi veleu chun rejoin kit ho, a rejoin ho ti chu lha thum ahitan, hiche Zolin Vaiphei hi lha thum lang a join ahitan, hichea jong hi ga veleu hen Malsom Neisel ama jong hin, lha thum a join ahitan, aban le hichea jong hi, hitia chu lha ni a join ahitan, ama jong hin Simaya jong hin, aban le Sim jong hin, ni 22 sung ahin join pat ahitan, hiche ho hi Kuki channel kithopina a amaho hin pan ahin lah u ahin, hitia chu kithopina hi ahin lah jing uva, lha 12 kitoh chatna hitia chu kum khat ti ding ahin, kum khat sung pan ahin lah jou uva ahile kum khat sunga hi amaho sese hichea member, kum khat hin join jou ho jong chu akum seh le hitia chu gift kipe ding ahi ti jong chu mu ahin. Hijeh a chu nanghon jong itiham khat na Kuki channel support nabol nom uva, kithopi ding nati uva ahile hiche nakithopi jing thei u ahi. Akithopi ding dan chu ahile Kuki channel a nalut teng le hiche tobang hi join button, join kitina khat um intin, hiche chu meh in lang hile chun a join man chu, 100 lhinglou 50 le ti ho jong um ahin, aban le 100 val jong um ahin, hiche chu nangman nanop dan dan a na join thei ahin, ahinla a level dungjui a hi a price ahung kipe teng le hitia chu akikhen, a level dungjui a hi price hung kipe ding ahi ti jong chu iga het theina diuva achaina a ihin phon thei u hintin. Hiche chan chu tuni news, Pakistan thingnoi hon Pakistan government warning ana bolna iga sei thei u hintin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong e.